Melis Engtipi ahin pen pini Tapat hem me kecho atum aphan kerap kepajirdam. Lasonsi pini niphai 12 arni akehai PAC EM Melis Engtipi arideng pen don thom hem me kecho atum aphan amethang jongjung ari archim pen kerap pajirpon. Lapen Tapat VDP atum ajo keton kelang joike nangji pu aphan torch lapen tangka kerap pajirpon. Lapen halapu akehai P Melis Engtipi pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong alongle ke inchi isi ta pekponpe lapen give and take aphuthak ke Congress ahin pen ke chedondun thekthe puta lamthe chepaklangpon. Pini kachetongdun lake MLA candidate akehai Augustine Enghi, Amreng Block Chairman akehai Bindro Rongpi, ex EM akehai P Melis Engtipi lapen prekjam Congress asong along klemdun abangphu bangphi atum chetongdun. Pini kerap kepajirpon atum lake Rukasen Teron achor Plerius Timungpi, Nicholas Timung achor amen Junali Enghipi, Barnabas Bey, la don thom atum aphan akehai P Melis Engtipi ari archim pen kerap pajirpon. Tapat pen Barnabas Bey report, Kedo Live. Neli kaningje tekang, chobang atum aphan ta chingki tekanglo neli, halaso ahut ta. Lasi non abang ke, chobang atum abang ke avedetlo tema, neli Karbi arong, Karbi amonit aselo. Lasi nanglitum aphan ta nangpu tekanglo, che nanglitum ta methang alongle, methang alongri kecheraiji aphan ke, mane, bor-i nangpo. Kaike ta nanglitum methang alongle ke bang aphan pinolo, pi nangnelo. Echet alongle ta, 1 inchi alongle ta pi nangne pusi neli nanglitum aphan nangpulo. Seta la non nanglitum dak doprong aphan nanglining oiri. Neli son alam puji, ili Karbi atum ta chobang atum aphan longle bondhok pima pima. Lasi angrop nanglonglok ma pima puta neli ning matha. Lasi non kedam mo aphrang kevangji an ke latum aphan ke ekhai. La dedelo dohok akeche aphan ta melo. La chomang dedelo Nepali no, ajat no, ajat akeche bang arleng abahire ke nanglitum alongle ke chepalukson dari, mane pi dari, bondhok ta pi dari. Pulo menjang lapu na ke Karbi alam pen bondhok aphan ke kepu. Ina nanglitum phere nangne, phere vangji, apel laso apot Karbi. Don bihek koi, non a government, non a sorkar atum, nanglitum aphan vang nangji, nangli, nangphere nangji, vang nangji, nangchingpon nangji, police force nangpi nangji, non anke nanglang, er nangpo, nangchingvaipi nangji apotlo. Border alam ke nangchingvai, nangchingsaipi nangji apotlo, non atum, non a sorkar atum. Lasi, koson aniyom ma, give and take policy tong, akam tong keklem ma, mante kopi akam tong keklem. Labang ke neli chinine, bujide, nanglitum ta chini-ik-e labang ke. Lake matro sorkar atumsi chinilo, dak Karbi Anglong kasolai atumsi kachinilo. Sar le ili bang abodnam joje he. Joje, pe, seta labang ke council asor ta nangmatha nangji, Autonomous Council asor ta nangmatha nangji pusi neli matha. Aru choningrilo, Autonomous Council aphan, a CEM aphan, CEM aphan, ite aphan ta neli choningrilo, je ladak border area abang ke chethikdetsi kepe. La, nanglitum, neli, Assam hem neli atum aphan ke neli ahin pen kombol jata nangvanpi longle, ri angse lo he, ri angse pu asap chotang ong pusi. Nelitum asorkar ave, ajar ave, tangka ave, poisa ave, kesung angse, hormu horta ta ado so lo. Lasi neli asap vet seta, neli ning kangsam pen, neli ning aklong pen pajiriji pulo, lahenlo, nelitum lahenlo bodi, la donni, la pajir, nelitum kevan, nanglitum aphan, rapar asor do-an ave an, kadang nangchetongdun aphan, suri suri akardom nangpajir-iklo. La pini hem me kecho pu ke ani ding olo chomang pen. Ne pu aka neli ta neli okrang lo dak. Amat bang ithek bang ithek dalo non. Neli okrang me muchotsi. Asap suang ke border ke chelang amrai nangji la ho. Hem me kecho ke khobor kuri amrai nangji pusi neli ke ba. Lasi achu aphrang ahut ta neli vang. Hala dak ta KSA atum aphansi neli chetong tekanglo, hodai tekanglo, sang, phurui athe dali, lapen pi majang haba, gitu. Biscuit, lahai hui hormone neli. Pini nanglitum aphan ladak Congress asong ahin pen nanglitum aphan kerap nangpajirlo. Lasi labangso aphuthak nanglitum kesungdet ahin pen kopilo nanglitum latum aphan ning kachingduk angthe the thini pachini tha ta. To chorolo nelitum aphan Congress ex MAC along pen sitame lahai nangpajir masap surat sitame nelitum rong aso pate border area kedo atum aphan lahai kesung nangkelang pen ta alanglitum vanglo. Pini nanglitum Congress ahoi pen nangtum ladak Tapat along nanghumrilo. Lasi pini ladak Tapat along nangkele pen nanglitum ladak Tapat border aphuthak kopilo nanglitum ketheklo? Nelitum ketheklong ke monit atum asapso kenelo active pu cholo, amethang alongri kacheraiji aphansi chesta iklo. Lapen ke chematha bomlo alangtum alongri, emethang alongri ke emethang chekhang nangji pusi neli dak kecheng ka mane karju along ta arjupon iklo, lasi chinipon iklo neli. Lasi lason thakthak si kadokave Karbi arat atum ta nohok le do seta la West Karbi Anglong amonit atum ke la border along abang ke cherap cheto dun nangji pusi neli kadokave aphan ta choningri iklo. Lalo.